Space on this near side for Mobi. Wanted it played in front of him, but still will be able to recover, keep it moving for South Africa. But a bit of space here, space to turn, options to the left and right. Goes for goal. Keeper hasn't held on. Following up, then must move again. And shot in anger. Allowed the space, and he can't hit them from range. Hits it well. Slight movement in the air, making it difficult then for Urubal. And the combination of Mobi and Ngota getting off to a good start here. Huge to look forward to from a South African point of view, not just the Sundowns point of view. Get back to it in a moment. Let's move again. Oh, look to light up Urubal, and he does well, the goalkeeper. Gets well then, and going to his right, got a good strong hand onto it, and tested in the early stages earlier by Ngota. Now move again. The Roo involved here, Ngota as well. Oh, lovely footwork then by Muffigan. Controls it with his left, fires away with his right. It bodes well for this generation of South African footballers. Those in the Confederations Cup, in the Champions League as well. Certainly does. Now, pressure here. Chance here. Oh, keeper's done well once again. Urubal is outstanding here inside the opening 10. He's the Botuma working his socks off in keeping the pressure on. Well, here's the outstanding player so far inside the opening 9 minutes. Been tested here. That pass was a hospital pass under a tremendous amount of pressure. With Bafana, you got a book go see I can't tell the Bafana. What's the city? You police starting goes like a pull me. You go more people's got touchline. How got any other salo? Mapungu lebuyisela kunkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo yabetheke endodeni wavela ngasemva orili phezu kobhola ipase kakuhle le ibhola bafana baphansi balibhaqela ithuba amufuke ngamathuba njeya akadli ngokwabhuda ayibomondlalile unozinti wathi zayibetha kwipale kude kanye Ivan wagela phezu kwayo le ibhola wathwala izandla enhloko umfuke wathi mntanami andidli ngoziphose ezinjalo ibhola nansenye ibhola ibuya nokapteni Sibisi uzala ngokwakhe ngoku hlaba kakuhle le ibhola umsenza ngaphakathi sinoqolo kwayiwa hayibo bekumele bamanqaku mane ebhodini osingaqolo akayikholelwa naye le nto uthi ayikhona zinto zabantu. These are people's things. Bekumele ba le bhola sesifakile pasalo ibhola ibinhle wakhetha ukukhaba ngenqina lasekunene bekumele ba noko uzamela nqina lakhe lasekhohlo mhlawumbe akalithembanga wathi secabangeni wabe ngaphakathi esuswini kucimba icebo likaNoziti nakumfukenge epasa kakuhle ibhola yakhe Nkotha wayicenga uNkotha vulekile aphinde yabuyela abadlaleli ibhola Xothisile la bhola umfukenge nguye injoli nguye indoda eyobayo apha wathi awugqiba wayisika kakuhle Nkotha waphinde uNozinti waseMozambique wayivala ibhola yakhe umhawuko bayabonana abadlali boMzantsi Afrika ngoku ibhola eqalwe ngaku-center line kanye ngumfukenge wenza irun enhle uMuhawunkotha yaku-50-50 phakathi kwakhe noNozinti ibhola ephakathi kwabo yasikwa naleli ibhola betheke emadodeni maxesha amhlophe asenhloko ngoku kwindodana uEdmilson Dove South Africa bayithathile la bhola umfukenge wayibeka wayichitha uNozinti hayi kunzima ngomzuzu wamashumi mane ureli ebesesithi ndifikile ndiyayibeka lena ebunatheni kodwa Ivan Sizwe wala wathi ezweni zilithotha i-corner kick phakanyisiwe nale i-corner kick ebunatheni Zuzu wasithathu uSinoxolo kwayiba wathi kudala ndiyifuna le nto wathi kudala ndiyifuna le into
waqala uMzantsi Afrika wabhala ebhodini. Set piece yokuqala kwisiqingatha sethu sesibini yabekwa emnatheni. Ebafana Bafana wenyuka uSinoxolo Kwaiba begqiba utsho uma esithi kwimidlalo ye-PSL sefake amaqaku ade amathandathu. Namhlanje nakwefaka inqaku leBafana Bafana ikora kick esuswe kakuhle Mohau Nkotha ngelanqina lakhe lasekhohlo. uDove uthe enyuka ngathi uSinoxolo ngizabetha phezulu eMorika ba-offside. Dali phakamile ayiflag. Wow, ibizawuba nhlekele into. Asompempe de bancoma baneliso bawubonile uMzantsi Afrika offside. Umufukenge bepase ibhola enhle ngelona ndlela eguquka kabuhlungu uyanela babhaqo. Kodwa ke uMzantsi Afrika sanqenqeza phambili Bafana Bafana ngenqaku lezeni ayithathi boss ayihluthi uMzantsi Afrika wathi nidlala ngomlilo nina. Nkotha wabetha Nkotha Mohau Nkotha ukhalele ikora kick uShompempe la ndoda Oyivana ufikile ngetupha zeminwe yakhe kulaa bhola ayingomandla kuNkotha ayikhona enanqina lakhe lasekhohlo. Mohau ufune i-engile kodwa ugqiba uyifuna wayifumana i-engile wathi ndiyabetha. Kora kick eMzantsi Afrika i-set piece yokuqala. Distribution not very pissed in. So, tries for South Africa. Kwaiba loses one and looks to keep it moving. The shot eventually coming in. Now, Mozambique on the front foot, looking to create their best chance of the match so far. And here it comes. Oh, that's good goalkeeping. Superb goalkeeping then by Zibo Chain. Read the danger and when required was at his very best then in reading the game. Now the man moving in on the blind side here was Makanza. Just couldn't get the time, the 24-year-old who plays for Phoso imidlalo ye-qualifiers. Nansi ibhola ithathwa uMzantsi Afrika itumanike. The super sub kokwayo Cupido akantatazela akathini wacinga Ashley Cupido enza impazamo enkulu abadlali beMos ngasemva. Bola baphise ngayo kuMzantsi Afrika. Mohau Nkotha wambona uCupido evela esiza eqinisile. Wajonga ipali yakhe uCupido wathwa ayindi umdlalo othe wasibalula i-man of the match ebezawuphuma naye Oyivana unozinti uMozambique. Wasijonga wapolice wangena ebhokisini wayihlaba ipasi ibhola enhle. uSinoxolo awuSinoxolo asas uKwaiba ebeyinikiwe i-blank check le bekuthiwa nje makayityikitye. Ebeyinikiwe kodwa nathi i-blank check mntanami isayine nje kuphela. Waxhaphagxabhisa wakhawuleza ejezi ezimthubi ziyabonana ngoku. Apolice ayicenga ibeka phansi le Osu wafuna i-engile wahlaba ibhola enhle wafuna i-return. Cankwepani le iphola madoda uMzantsi Afrika asanda kungena afika tshisa ibhayi afike enza into ebisenziwa ngamadoda beqale umdlalo kuba uCupido sade wabona umnatha bekumele uba la manqaku maninzi. Dove mabini amanqaku kwiBafana Bafana dlala ibhola ende Ricardo usebenza ukhosi kodwa ugqiba ufuna impinda wathi yeke captain selifikile. Ongulino lo ungene ngaphakathi
umfana osemncinci kakhulu ngulina lo ungena ngaphakathi ongunozinti obambela uMzantsi Afrika. uRonaldo aqala ubuzwa nje wazolula uRonaldo yadibana nesandla sakhe esinamandla. Mbekezeli wakhala uSompempe wathi masibekezele ngexesha iphume ezinyaweni zikaMbekezeli wathi kwanele into zakuthi bewuphethe kakuhle lo mdlalo lo Sompempe. Akhona elinye ikhadi alikhuphileyo bakhompiti